shoutout kay JM Pacharo. Idol. Ang ganda ng tingin natin, Idol. Para si Mota. Wala tayo. Uy! Lawan eh. Gio. Wala tayo. Alcazar. Wala pa rin. Alcazar pa rin. 2-0. Japoy, wala. Balatan. Sergio, pasa kay Jules. Bigay kay Mr. Poison. No! Taon yung balatay. Mr. Poison, huli. Alcazar, no! Taon ay Boselli, grabe. Boselli. Ryan! Number 14, Malalay. Ginawang bola. 4-3. 3-4. Black Ranger. Ginawang bola. Backlit. Foul. Pushing foul. Two shots. Ang wala nila tingay wala. Pangalawa ni Bakling papasok ba? Wala pa rin. Talagang nalugan. Talagang ni Bakling na naman. Wala pa rin ni Bakling na naman. 5-2. Grabe naman no. Number 14 ba natin yung mga bola? Balalay. Pasangan. Umatrap. Uy! Tawa ni Bakling. Foul! Pasa kayo no? Kay Bakling. Left ball. Mr. Poison. Wow! Grabe naman si Mr. Poison. Ken, binababa ang bola. Ken, sa gitna. Pasa kay Bakling. Huli ni Cruz. Bigay kay Labares. Ayun na Labares. Pushing down. Parang wala lang eh. Masaya naman ngayon, magsisison na ulit yung ML. Oy! Season na ulit ML. 3 days na lang or 2 days ba? Magkano ba posta? Ako una ni Mr. Poison. Wala. Mid lane. Labares. Ayun no? Wala pa rin. Tawa ni Bakling. Bakling, kinamababa na. Bakling. Pasa kay Boss Elin. Rito! My goodness! Michael Sir! Welcome back! Tawa ni Jules. Pinay Sergio pa rin. Oy! Kumapit. Side ball. Light to shot. Sorry. Sergio, kumapit no? Mukhang pagkagagang na ng katawan eh, no? LA yan, LA. LA Tenorio. Si General. Boss Ellie. 3 ball. Boss Ellie, 2 years na tres. Sayang. Masyado may lala. Japoy. Wala. Tawa ni JM. Wow. Husay ni, JM ah. Grabe si JM, oh. Lumulutang ah.
May inspirasyon kasi si JM eh. Oo. Andiyan ang relax eh. Nawalan tuloy. Sana all. No? Sana all, relax. Oh, grabe oh. Kinagalingan lalo. Bahala tayo. Binababa mo na. Tumira sa tres. Break! Game score! 10-6 lang yung score. Grabe si Sir. General! Luna! Tom Shelby! JM Lopez? Yes, sir! Sabi ni JM, babawi ako! Malalay! Uy, huli ni Ken! Ken Shiro! Oh! Grabe naman si Ken! On 10! On 10 tayo. Bakit ang mga Ken magagaling mag-basketball? Oh, very good si Ken ha. Oh ha, oh. Wala! Foul! Grabe, parang teenager yun ah. My favorite player, umantap. Yeah! Boy, bola! Di ba may Mr. Longbang? Kasi Bomba. Si Mr. Block. Si Mr. Bomba. Oy, tanker yan, tanker. Japoy, sa nag-play down. Japoy, crossover. Big pass, Billy McNeil. Direct kay Ken. Ken Shiro. No! Sayang. May nalang Ken. Ayan na. Talaga na nagawa. Lawan ni JM. JM Lopez. JM Lopez. Foul. Holding foul na gawin na natin. Renato. Oh! And one! Wow! Skywalker ha. Grabe naman si Japoy. Gumagapang sa ere si Japoy. May inspiration din eh. Ayun o, yung naka-black. Hey! Japoy! Renato! Sana all! Balagay for 3. No! Lawan niya naman. Umandap. Power move by umantap. That power move is brought to you by Tender Juicy. Ato. Last 2 minutes. Oy, excited. Kaya sabi ko sa'yo. No, wow! Dali pa naman si Japoy. Japoy, ginagawa mo na. Japoy, dire-diretso. Lawan yung mandap. O mandap, pasakay. Ang kasabi kay Poison Man! Letron, antigas mo! Will, ready. Sino si Sergio? JM Lopez. Oy, sayang. Ah, Letron! Lopez pa rin. Lopez. Sa gitna. Bigay kay Bakli. Juan Chong Fong. Lalangan na tatlo. Ang team Bakli. 15-12 ang score. Last 1 minute and 5 seconds. Malalay for 3. Oy, sayang na, Boss Dog. Boss Eli. Pasa kay Lopez. Lopez, oy. Lawan ni Bakli. Yes, sir. 17-12. Lawang na rin pa ang team Ken. San Diego. Oy. Ano hard foul. Side ball. Pushing foul na tawad. Side ball tayo. Umandap. Okay. Umandap sa gitna. Oy. Talaga na nagawa. Umandap pa rin. 17, 14, 20 seconds. Tatlo lang ang lamang ng team Boss Eli. Good luck, good luck. JM Lopez. JM Lopez. Oh! Same ball. Last 8 seconds.
Lama kayo na tatlo, Boss Eddie. 7 seconds. Hop. Tangina, nabigla na naman, Boss Eli. Shit ka. Shit, yan na naman tayo. Shit, tangina, yan na naman. Tuwad sa tuwad. Tumalon ka na mataas. Hindi ka nag-alalay, loko ka. Game ball na, game ball. Sub na, sub daw, sub muna. 4 seconds. 4 seconds na lang pala eh. O, sub na. Ako na muna, sub.